Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 6, 9 hari bulan 3. Begulai enggau aku Bumawian, kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Bangkai siku orang ditemu mensia mayuh urung pukul 11 pagi tadi. Taja pihak Kepala Balai Bomba Kapit Timothy Barat madah ke identitinya bedau ulih ditentuka lalu bangkainya udah dibaik ngagai Sepital Sibu ngambil berjalai ke atur nangkan kenya. Ya, polis mereka diminta untuk membuat pengecaman ya. Tapi sebelum itu mereka diarahkan untuk membuat laporan polis dan lepas itu prosedur polis akan membawa mangsa untuk pengecaman lah pada ahli keluarga. Bot ke ditepan 5 ikut orangnya tungkup lalu karam bak Sungai Batang Balih anak jauh hari Jelatung Sekolah Primary Lepong Balih Kapit pengudah bot ke ditepan sidak ngelantak air ke beguli bak sungainya. Pengawak ngigak ngunyalama tu dipejalai ke 38 ikut orang tu nyengkau meraban polis, bomba, raban penyaga pengelikun mensia mayuh, upis residen ngau upis penguasa Sungai-Sungai Sarawak. 204 ikut mangsa kelenyau bak penusa bot karam tu ianya raban polis ke dikelala ngau nama Sarjan Jonathan Lambert ke berumur 51 tahun, kau Konstable Iskandar Zulkarnain Ibrahim berumur 27 tahun, lalu dua ikut agi peranak menuanya ianya Jack Balan ke berumur 45 tahun ngau Emerson John Nain berumur 47 tahun. Lalu sikok agi mangsa Moses Ngoi mujur diselamatkan mensia mayuh ti mangsa ba palan penusahnya kenyadi. Bala pengajar ukai semina nyadi raban tenggiri penau tang sidak megak nyadi ijen mai ubah nyediaka raban nembiak ngambil ke uliah napi pemar dunia. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah ke dunia ti berubah hari sukut volatility, uncertainty, complexity and ambiguity. VUCA tu berguna ke sukung ari bala pengajar ari ngangkat ke pengelandik sidak ngambil ke uliah bersemekih setipak ngau pemansang dunia luar. Perkara VUCA tu udah diasai ke kenyau serata dunia napi pengelekai COVID-19 ba tahun 2020 suba. Bakanya menggap ba perkara pelajar ke alaya percaya raban pentadbiran, pengajar, nembiak ngau apa indai patut nyedia ke diri napi sebarang ubah kenyadi ba dunia. Ia maksud ke jaku tu ba teks ke dibaca sapi Premier Sarawak Dato' Amar Dr. Sim Kui Hian ba pengerami makai lemai Joh Berambih Gerakan Masa Hashtag Terima Kasih Cikgu di Kuching. Premier Sarawak madah ke bala pengajar bempu tengah pengawat ti berguna benar ba pengawat ngangkat ke pemertiati ngagai nembiak kelebih bagi basukun nempa pemana ulah ngiri semangat patriotisme ngau nilai moral serta ngangkat ke jati diri raban bangsa. Tenang pasal sistem pelajar ba Sarawak, Datuk Patinggi Abang Johari madah ke bidang pelajar ba menua tu benung napi pemansang tu ulih nempak Sarawak nyadi menua maju seriris ngau tuju strategi pemansang pengudah COVID-19 PCDS 2030. Ia megak madah ke Sarawak dia tu benung ngemansang sektor industri baru tu ulih numbuh ke data bank bertaraf antarabangsa kelimpar nyungkak ke agi industri digital ngau inovasi digital serta pengawak dagang. Bagi Menua Limbang, ulih diangkat ke nyadi palan hub halal sepengudah Tanjung Manis. Sapik Premier Dato' Amar Awan Tengah Ali Hassan madah ke industri halal ulih ditumbuh ke bak bagi menua kandang adab utara Sarawak berindik ari Limbang Gau Lawas jadi kemansang nyadi palan alai ngeluar ke hasil produk pemakai. Dato' Amar Awan Tengah madah ke perkara tu setipak ngau inisiatif perintah ti dekat nyungkak kagi sektor dagang miat ngau jalan pemesai PKS sektor bertanah bertupi ngau pengawal dagang. Kita mempunyai banyak bahan ya. Dan apatah lagi kalau ianya dipatuhi dengan the halal requirement itu, pensijilan ini pun mesti daripada ya, authority yang ada. Ia maksud kerja kutu ngagai pengarah berita pengguna berjadi ke zon halal Anjung Sari ngau Medan Selera SEDC Renggat Peliliah Menua di Lawas. Dato' Amar Awang Tengah madah ke Sarawak dekat terus negut ke kaul ngau Menua Brunei Darussalam bab pengawal ngamansang ke industri halal tu nyengkau mengeluar ke produk pemakai ari sektor bertanam bertupi ngau PKS. Siti Komiti Begulai Sama antara Sarawak ngau Brunei ditumbuh ke ndur berunding ke mayuh macam perkara ti meri penguntung ngagai kedua-dua menua tu tu nyengkau berunding ke kaul sosial sektor dagang PKS ngau meranak ke pokok kena nyungkak kagi pengawak dagang ngau pemansang ungkup Sarawak ngau Brunei. Ia madah ke upis dagang ngau dagang temuai Sarawak bak Brunei startup dipelabak dekat berengkah beroperasi dalam tahun tu ti dekat meri penguntung ngagai kedua-dua menua tu bak mayuh macam sektor ekonomi. Opis Ekonomi Digital Sarawak SDEC Berhad deka terus bejalaika pengawa iya kena ngemujurka transformasi ekonomi digital di Sarawak nuju pemansang sosioekonomi ke lebih ngerembai agi. Kepala Pemesai Eksekutif SDEC Sudarnoto Osman madah ke kelimpah ari nentu ke Sarawak ngembuan bungkur arus internet ba serata menua, SDEC mega bempu tengah pengawa nyungkak ke ekonomi Sarawak ari ti berkena ke teknologi digital kelebih agi raban orang ti berdagang ngambil ke semampai ulih tan bersemeki. Kelimpah ari nya sida mega deka ngatur mayuh macam program advokasi digital ngau servis ti berpelasar ke teknologi ngau inovasi kena nyemelak ke takah digital rakyat ke dia ba kandang menua pesisir. Ia maksud ke jaku tu bak malam apresiasi media SDEC di Kuching. Pengawa ngeluar ke bup bekaul ngau rayuan sivil ngau jenayah di Malaysia nya berguna benar nyadi ke reference ngagai nembiak ti ngambil pelajar bak bidang undang-undang ngau sidak ti baru nyadi peguam. Hakim Besai Sabah ngau Sarawak Tan Sri Abdul Rahman Sebli madah ke tu berindik ari bupnya ngundan mayuh fakta ngau pansik ke bekaul ngau kes jenayah ke nyadi di Malaysia. Bupnya meri penerang ke lebih silik agi bekaul ngau kes rayuan sivil ngau jenayah di Malaysia kelimpah ari ngangkat agi pengelurus ati sida lebuh berjalai ke pengawa. Ia meri terima kasih ngagai komitmen penulis ti udah ngeluar ke bup edisi keempatnya ti deka meri penguntung ngagai mayuh bengkah raban. Tan Sri Abdul Rahman maksud ke jakunya lebuh berjadi ke bup rayuan sivil ngau jenayah di Malaysia edisi keempat di Kuching. Bupnya ditulis Tan Ki Heng, ianya siku orang ari Sarawak ti mekuah ke bidang undang-undang. Bup edisi keterubah dikeluarkan pada tahun 1999, edisi kedua dikeluarkan pada tahun 2007, ngau edisi ketiga pada 2016. Ba jaku iya Tan Sri Abdul Rahman percaya pengawak ti ngeluar ke bup edisi keempat tu berguna benar ba pemansang bidang undang-undang ti ulih nerit ke agi atur enda bechiping ba Malaysia. Berjalai ke inisiatif meransang mensia mayuh ngagak peresa tumu penyakit TB atau ke tuberkulosis patut dicakah agi diatur. Kaban Kaunsil Negeri Tebedu Dr. Simon Sinang Bada madah ke sakit TB ti ngerampit tu ulih naban ke nyawa enti semak enda diubat ngau cara ke betul. Dr. Simon madah ke pengawal beperesa tumu tu berguna benar ngagai siku orang ti bisi sakit TB kena ngurang ke risiko penyakitnya ari ti ngerampit ngagai orang bukai. Ia dekat ke rakyat ba pelilih menua Tebedu nyeliah ke diri ari ke dirampit igi penyakit TB lalu sida ti bisi penyakit tu patut berubat tumu ngambil ke igi penyakitnya enda ngerampit ngagai lempuang ti ulih ngerusak perengka dalam tubuh serta naban ke nyawa. Ia maksud ke jaku tu lebuh berjadi ke program Hari TB Sedunia Renggat bagi Menua Serian di Dewan Masyarakat Tebedu kemari. Ia madah ke program tu ulih ngangkat ke pemerti ati mensia mayuh, kelimpah meransang mayuh bengkai agensi meri sukung ba pengawak nagang pengelekai igi penyakit TB, tebal lagi ba bagi Menua Serian. Dulu agi harinya, program Hari TB Sedunia mega bisi diatur ba sekedak kandang endur di menua tu ke diatur berlabuh 19 nyentuk ke 22 hari bulan 2 tu tadi, ianya ba Dewan Siburan, Klinik Pengerai Teng Bukap, Dewan Balai Ringin, Balau Babuk Barum Kampung Bunan, Gega, ngau Dewan Masyarakat Tebedu. Berserimbai ngau bulan Ramadan ke dekat diintu berlabuh hari Minggu baru tu ila, mensia mayuh ba Miri ulih berbeli ke barang ke diguna bersari-sari ngau rega ke patut ba program berjual barang ramah mindah kin kitu. Kaban Parlimen Miri Chew Chun Men madah ke program berjual barang ramah tu semampai nerima sambut ke cukup manah tebal lagi program tu ulih mantu ngelempung ke tating belanja mensia mayuh berindik ari ungkus belanja penghidup ke majak nambah. Ia maksud ke jaku tu ngagai pengarang berita ba program berjual barang ramah ba Medan Seberkas Pasar Malam di Miri. Opis Menteri Dagang Dalam Menua ngau belanja penghidup udah ngerintai ke 20 bangsa barang ke diguna bersari-sari dijual ba program berjual barang ramah mindah kin kitu ungkup sitak pujuk tu nyengkau beras, minyak makai, teluk, bawang putih ngau gula pasir. Semua renggat pemerintah ke dipegai pemerintah Medan Timur Sedadu Darat dikarap berjalai ke latih ngau naka ulih kena ngada ke raban sedadu ti kompeten. Panglima Medan Timur Tentera Darat Lieutenant General Dato' Muhammad Sofi Malepi madah ke perkara tu megat seriris ngau tuju sedadu darat ti ngemeran ke sukut penyikar ngau pengelandik raban ia. Ia maksud ke jaku tu lebuh nutup exercise Satria Perkasa Brigade Ketiga Infanteri Malaysia di Lundu. Program latih sepengelama 8 harinya berlabuh diatur kena 1 hari bulan 3 tu tadi ba Palan Am Lundu ianya nampung latih hari exercise Satria Gagah 3 Brigade ke udah diatur kena bulan Siti Nyen kemari. Opis Menteri Dagang Dalam Menua ngau Kos Ngidup Kediri KPDN Sarawak udah meresa 25 buah premis serta maksud ke 25 iti notis ti ngesah ke penerang barang ngenang. Barang ngena Seksyen 21 Akta Nyaga Rega Barang enggau Anti Penjatutan AKHAP 2011 rambau Ops Kesan. Penerang media ari KPDN madahka notis nya nyerangkum 75 bansa barang nitihka kategori ti udah diletak sepemanjai timpuh operasi belabuh ari 1 ngagai 8 hari bulan 3. Ops Kesan belabuh diatur kenyau ari 1 hari bulan 3 kena mutarka penanggul kos ngidupka diri kelebih agi ba sekeda maya ti meri empas ngagai chukai servis ti niki ari 6 ngagai 8%. Tuju pengawa meresa enggau neritka atur tu iya nya kena nentuka semua orang dagang ba semua renggat enda beambi ulih nyimpan tauka nikika rega barang sepetengka ati. Skop operasi ke diatur tu mega nyengkaum semua sektor ti bisi kaul enggau chukai servis ke niki sereta semua rantaian servis ti bekaul. Kelimpah ari nya, pengawa matau enggau meresa mega bisi dipejalaika ba sektor ti nadai ditikika chukai servis baka pemakai enggau ai irup. Atlet bepenchak ti ngarika Sarawak ba Pekit Sukma 2024 patut begempung kena ngamatka juluk ati Sarawak ti deka nyadi champion ba Sukma 2024. Sekretari Politik ngagai Premier Sarawak, Syed Azmi Wan Junaidi madahka raban atlet bepenchak patut belatih enggau naka ulih kena nyediaka diri napi Sukma 2024 ti deka diatur kena bulan 8 tu ila. Jangan ada kita compromise. Jangan compromise, maksudnya tadi jangan kita ada ambil sambil lewa apabila kita berlatih. Sebab semua jurulatih tu berusaha sehabis bagus untuk mempersiapkan diri kita orang jadi pencabar di atas gelanggang. Iya mansutka jaku tu lebuh bejadika Kem Latih Raban Main Bepenchak Sarawak Sukma 2024 di Kem Belia Kemuyang di Sibu. Berebak ngunya tuai coach main bepenchak Sarawak Fazil Jamain madahka 50 iku atlet deka belatih dalam pengelama 7 bulan lalu 34 hari sida nya deka dipilih ngarika menua ba Sukma nya ila. Selain daripada kita pun physical, fitness dan technical, kita menyerapkan salah satu untuk saya menempatkan diri adalah disiplin biarlah. Disiplin selain daripada skill dan fitness, kita nanti beratkan tentang disiplin dia lah. Jadi kita akan pilih saja berpandukan pada prestasi semasa sidaknya. Kelimpah ngatur latih ba kemnya, raban atlet bepenchak mega deka dibai ngagai Semenanjung enggau Thailand nurut berati ketika sepengulih sidak bermainnya. Beritanya tadi ngujung ke berita Iban kitai ke lemai tu, ari sungai ke tasik Palestin deka merdeka. Jadi ngotok ku Bumawin madah ke diri. Mupuk dulu.